siang enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si tonggal e, e me Yesus Kristus. KematenNa jadi kahunta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta, banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengenNa si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Man banta kerina perpulungen, ipindo kita gelah tedis. Mari kita raru-raru ras rende i bas Kitab Ende-enden 125 ayat 1, ibabai song leader. I bas gelar Dibata Bapa si meriah ate, kelengi tinepaNa. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo ngerasangken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Yesus. Amin. Berita perbahanen. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi gengkenna, janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi gunting bulu, la sitik pe ia ersumekah. Jesaya 43 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 166 ayat si pemena, ibabai song leader. Perpulungen banci kam kundul. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang, kebenarenndu seri ganjangna ras deleng, kinibujurndu seri bagasna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kena, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabangku. Pertoton perpulungen guna ngendesken man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari. Tapi Dibata e tetap ngkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka gundari mari dage sipake waktunta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken si ngena ate Dibata, paksa teneng si melala. Kalak jahat ngiken pengajar dosa seh ku bas pusuhna, sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana, iakapna maka la ieteh Tuhan dosana janah ia la iukumna. Rananna janah jahat, melala tekina, si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngalokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole mari kita ngakuken dosanta, arah radu ras kita mendeken kita mendenden. Asa banci iguna kami perpulungen radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402, si babai song lirta. Perpulungen ras kami kundul. Sepaksana kita ngoge bas Kata Dibata si ibuat i bas Heber 10 ayat 19 sampai 29. Heber 10 ayat 19 sampai 29, bagenda kata Tuhan. Sideherilah Dibata. Dage erdandanken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo itarangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbellinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate, dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si ibersih i bas pengejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau mejiho, sideherilah ia. Tetaplah sikeleng pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata kepadanna. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ula kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sebab adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa, si engkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate. Alu la lit ampunen kenca terter salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si ngergaken Anak Dibata sitik pe? Kalak si mehangus nandangi padan Dibata si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata si merias man ia, gejaplah maka rauh beraten ukumenna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si nterem ertoto. Haleluya. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto. Ibenaken kami erbelas kerna kematen Tuhan. Lako banci nginget-nginget uga belinna pengorbanenndu man kami. Gelah i bas paksa enda, tentuna, lit nge enda gunana ras dampakna ku bas kegeluhen kami, i bas kami mengenang kembali uga sada proses si kin manusia la ngasup ngelakukenca, hanya Anak Dibata. Erbelas Kam, Tuhan, erkelangken kemahenndu si pakeken wari enda. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti kebaktin Jumat si Mbelin i tengah-tengah gerejanta si kin ilakoken i bas ibadah rumahta sekalak-sekalak. Matius pasal 27 ayat 45 seh ku bas ayat 56. Enda iogeken kami man banta Matius pasal 27 ayat 45 seh 56, bagenda nina, Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galak. Tapi nina kalak si deban, "Timai be, sinehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kira-kira Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh liluren uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kerina kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem, i je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nambati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup bage pe ndehara Sabedeus, ibarenna Kata Dibata si jadi renungenta i bas Jumat si Mbelin enda. Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami perpulungen ni Tuhan, si ikelengi kami ras metedeh ate kami kam kerina. I bas wari si sendah enda, i bas kita banci denga ngenen, megiken, erbelas, memake waktu kita, lako banci kita ikut muat bagin i bas perayaan memperingeti kematen Tuhan Yesus, nandangi kita kerina manusia perdosa enda. Bujur kal sikataken man Tuhan. Karena ini adalah kesempatan si perlu enda merefresh ingetenta kerina. Lako banci kekelengen ni Tuhan i bas kita ngaloken Kata Dibata enda. Lit min kari gunana ku bas kegeluhenta ke depan. E makana sada hal si perlu kita ingat adalah seh kal gogona ateta arih. Adina sinen kronologis, kalak si enggo nggit menggantikan kita. Kalak si enggo nggit enda menggantikan keberdosaanta manusia. Dia rela sebagai orang yang tidak berdosa, mau menanggung segala kekurangan dan apa pun yang kita perbuat di hadapan Allah. Dia mau mengorbankan dirinya. Lako banci engkelengi kita i bas penebusenna. E lebe perlu siinget, ise kap si banci bagenda ngelakokenca. Tuhan ngatakenca, hanya Anak Allah, em Yesus. E maka siinget kembali proses i bas Ia itamaken ku kayu persilang. Amin pe setiap tahun kabar ini digaungkan ke seluruh dunia, bahkan kita pe. Bahkan kita sudah mengerti di luar kepala kita sendiri, sudah bisa tanpa melihat Alkitab, kita sudah tahu cerita kematian Yesus. Tapi tetap iberitaken man banta, sebab lit si man pekenan bas kita kerina. Yesus 6 jam i bas kayu persilang sebelum Dia meninggal mate, 6 jam. Banci sibayangken ketika tangan ipakuken ras nahe pe bage, dibere mahkota duri, daging kulana enda kerina enggo seolah-olah keringat darah yang Dia berikan untuk kita selama 6 jam senina ras turang. Bukan hanya menanggung sakit, tapi kai akapndu si nanami Yesus? Setiap orang yang melihat ketika Yesus i Uruk Golgota ipakuken demi kita, kalak si ngenenca mencibir, mencikuraki Yesus. Bahkan lit deba katakenna, "Adi memang kin Kam Anak Dibata, si sura-sura Kam ngeruntuhken Rumah Pertoton dalam satu hari dan akan membangun kembali dalam 3 hari." Enda banci sioge i bas Matius pasal 27 ayat 40. Cidahken bage Kam memang Kam Anak Dibata. Ras pe banci nusur Kam bas kayu persilang nari, adi memang Kam Anak Dibata. La hanya e, guru-guru si mbelin ras guru-guru agama pe ras pemimpin kalak Jahudi megombang man Yesus dalam penderitaan yang begitu berat. Kalak si deban pulahina, Ia sendiri la kap Ia ngasup mpulahisa. Bukan hanya menanggung darah yang mengalir, tapi telinga Yesus mendengar bagaimana cibiran orang lain kepada Dia. Bahkan orang menunjukkan tidak percaya bahwa Dia itu adalah Anak Allah. Tapi kai kap si cidahken Yesus je, si perlu siinget? Satu detik pun Dia tidak mau melewatkan rancangan rencana Dibata si enggo isehken man baNa. Kerina dadinina. Alu dem kesetian ras kepatuhen man Tuhan, e man gunanta. E maka sebagai renungenta i bas wari si sendah enda, mulai ciger negeri e, 3 jam dekahna gelap gulita, nuduhkenca bahwa detik Uga ia perserkona. Janah serko ia ngatakenca, "Eli, Eli, lama sabaktani?" E me jadi temata sendah. "Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku?" Enda bages kal pengertinna. Bukan berarti ketika Yesus mengatakan, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Allah tidak peduli kepada dia. Biarlah Allah memalingkan wajahnya dulu dari Yesus demi untuk mencapai apa yang sudah dinubuatkan para nabi atas diri Yesus. Biarlah dulu Allah meninggalkan dia. Tapi Yesus teridah i jenda, serko ia. Bukan berarti serkona e nuduhkenca dia kalah. Tapi Yesus serko ncidahken bahwa pengandungna e, peserko Yesus e, serko kemenangen man banta kerina. E perlu siinget. Dia menangis, tapi tangisan kemenangan. Itulah yang perlu kita imani. Kita sering menangis, tapi tangisan kita mendukakan Tuhan. Kita sering menangis, tapi tangisan kita seperti orang yang tidak memiliki pengharapan. Yesus tunjukkan, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Serko ia ncidahken bahwa, "Allahku, Allahku, walaupun doni enda katakenca, Akulah Anak Dibata. Tapi kerina enda kudalinken demi kerina manusia, aku rela." Iya. E maka selanjutnya siidah i jenda karena orang tidak fokus terhadap apa yang dirasakan oleh Yesus. Seh maka pemegi prajurit-prajurit e pe sambar. "Elia, Elia," nina. "Mari kita ambil karang enda gelah bereken ku babahna. Ntah banci kin kari Elia ndai nampati ia." Pemahaman yang salah. Amin pe ibereken e man Yesus, Yesus tidak menerima itu, amin pe ijujukken ku babahna. Karena apa? Dia tidak perlu bantuan orang lain untuk menanggung bebannya. Tapi perbahanen si berat e tetap enda iakukenna sekalak demi kekelengenna, bage perbahanen Yesus. E maka siidah pe tole ikatakenna, serko Yesus sekali nari ngatakenca bahwa keri enggo kesahna. Itulah yang terakhir. Jam 3 karaben nina i jenda. Serko Yesus lako banci ngkeriken kesahna enda, iturikenna erpalasken banta enda. Bukan berarti selesai, tapi pintu kemenangan terbuka bagi kita. I bas pintu kemenangan terbuka man kalak si menghargai pengorbanan Yesus, teridah i jenda satu kabar yang diberitakan ayat 52 seh ku bas ayat 56. Kematen Yesus memberikan kesempatan kepada kalak si mate si badia kegeluhenna, la banci lang kerina pintu-pintu kubur akan dibukakan dan bangkit bersama Kristus. Itulah kemenangan yang pertama. E makana kemenangan selanjutna arah perserko Yesus ndai. Prajurit-prajurit Romawi si mencibir, si ncikuraki ia kerina jelma, ternyata bisa menjadi saksi Kristus. Arah ja siidah, ketika Yesus enda enggo mentasi janah mate, janah iberitaken jenda dia akan bangkit kembali dan bangkit dari rantau orang mati. Kalak Romawi si perbegu ndai pe banci jadi saksi Kristus. Arah ja banci kataken ia saksi Kristus? Karena dari pernyataan mereka arah bahanta enda ngatakenca nina, ayat 54 ndai, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." Itu pengakuan. Ras pe melala diberu-diberu si ipake Yesus lako banci ngeneng kemenangan yang diberikan oleh Kristus. Erpalasken bahanta enda, kai si jadi renungenta wari sendah senina ras turang? Kita mengingat Yesus dalam penderitaan yang begitu besar. Sope denga ia enda bengket ku kota Jerusalem, ia berdoa di Taman Getsemani. nina, "Adi banci Tuhan, ula min arah aku mentas jabu kiniseran. Tapi amin bage gia peratenNdulah si jadi." Nuduhkenca bahwa Yesus sebagai Anak Dibata lit ia kemanusiaan bas ia, tapi la ia italuken arah kemanusiaan, tapi ia tetap maju terus karena dia memang Anak Allah. Kuasa Dibata lit bas ia. Dalam penderitaan yang seperti itu, dia tetap membina hubungan yang baik dengan Bapanya di surga. E maka dendu tiap erpagi-pagi ertoto man Tuhan. Dia minta kekuatan. Dia bina hubungan yang baik, hubungan yang indah dengan Tuhan, hubungan yang penuh kasih. Em jadi gegehna. Sebab dahinku enda labo enda untuk dahin sembarangan, tapi untuk menyelamatkan dunia. Em misi Kristus si harus idalinina demi manusia perdosa kita kerina. Yang seharusnya kita di tempat Yesus, tapi diganti posisi kita. La kin kam seh sebab siakap sedapna e. Kita harusna je. Yesus mau mati disamakan seperti orang berdosa pun dia rela. Harusna kita je. Tapi itu digantikan oleh posisi Yesus. E maka nina Yesus pe akapndu tetap membina hubungan yang baik dengan Tuhan, em kam Dibata si nulung ia. Kenapa kita tidak seperti itu? Yang ironisnya adalah manusia zaman si genduari, kita enggo itebus Dibata arah Yesus Kristus. Banyak yang meremehkan relasi dengan Tuhan. Si peduaken kita enggo itebus arah Kristus. Melala denga manusia tidak peduli akan pertumbuhan rohaninya. Dikit-dikit la bagi ukur mis enda kalah. Sitik-sitik si jadi kebiaren enda enggo sebiarna. Tapi Yesus tidak takut dan tidak gentar karena dia tahu apapun penderitaan yang dihadapi, Tuhan melihat dan Tuhan tahu. Kita pe bage i bas Jumat si Mbelin enda. Yesus katakenna, kematen enda nuduhkenca bahwa ada satu hal yang baru yang akan diberikan kepada dunia. Sope denga kita merayaken perayaan Paskah wari Minggu enda, i bas kekeken Yesus, kemenangan sudah ada di depan kita. Tinggal lagi genduari Tuhan katakenna, "Sabar kam. Ula jungut-jungut, ula kecewa, ula usur kul sengget, ula usur kul cipen. Sabar." Yesus juga setia, maka ada kemenangan untuk kita. Kita pe bage, ipindona kita sabar, tetap setia, tetap tutus. E maka sebagai renungan terakhir ikataken kami erpalasken Yesaya pasal 55 ayat 6. I bas kita ikuti kebaktin Jumat si Mbelin enda, salah sada perlu enda si dalinken erkapen Yesaya 55 ayat 6 ndai katakenna, "Carilah Tuhan selagi Ia masih berkenan untuk ditemui, dan berserahlah kepada-Nya selama Ia masih dekat dengan kita." E maka i bas Jumat si Mbelin enda marilah kita tetap mencari Tuhan. Apapun persoalan kita, jabu-jabuta, situasi negara, kai pe si jadi kebiarenta, nina Tuhan, "Carilah Tuhan." Yesus sudah mencari dan melakukan kehendak Bapanya. Kita pun seperti itu. Ula kenca uga perserkota genduari, tapi serko pe kita, ngandung pe kita, ngandung bagi kalak si menanglah kita. Ula bagi kalak kalah. Yesus sudah ngalahken kerina, mengalahkan segala kekhawatiran kita. Perbahanen si la payo pe enggo kalahken arah kematenNa. E maka Tuhan Dibata si masu-masu kata enda, marilah i bas kita memperingati kematen Yesus, mengingat, merefleksikan diri kita untuk berbuat lebih baik lagi, menghargai darah Kristus man gunanta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, banci denga kami ngikuti kebaktin Jumat si Mbelin. Banci denga baba kami, anak kami, ras seisi jabu kami asa litna. Malem kel ate kami, Tuhan. E maka pasu-pasu kata si ipeseh kami ras kerina si menonton, si megiken. Bahanlah enda jadi berkat si mbelin i bas kami ndarami kuasaNdu si jadi ulu gegeh kami. Kami tetap bertahan di gelombang badai kehidupan si menerpa kegeluhen kami, erkiteken Kam teman kami. Bujur Bapa, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka alu mehamat mari ras kita kerina tedis, siapuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si lit i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si muda-muda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintah Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen enda, ikatakenna man banta, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Iher kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 420. Seh paksana kita ertoto guna persembahenta ras pe pertoton syafaatta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami mereken persembahen kami man Tuhan, banci denga kami enda iatankenndu, Bapa. E maka pengarapen kami i bas Kam ngaloken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Kuhindu, Bapa, i bas kami ncukupken keperluan jasmani ras rohani kami. Bage pe la kami lupa ertoto i bas kami ngelakoken kebaktin Jumat si Mbelin wari enda. Perpulungenndu belang-belang GBKP enda, Tuhan, ersada ukur, ersada pertoton. Jemaatndu si lit i bas GBKP Cisalak enda i bas rumah-rumah pe kerina. Asa ukur ras pengasupen ras pe situasi si lit, erpala-pala nge enda kami kerina ngelakoken kebaktin i bas Jumat si Mbelin enda. Itotoken kami man baNdu, Tuhan. Bage belinna kal kekelengenndu man kami. Ajari kami ngergaken kai si enggo berekenndu man kami arah kekelengenndu. Kai si ibahan Tuhan mengubah paradigma kegeluhen kami. Lanai bagi si gelgel e, bagi kire-kire rumah pertoton si memberikan artina ada terobosan yang baru i bas kematen Kristus. Lit pengarapen si mbaru i bas kalak si tek man baNdu. Bahan kami kerina perpulungenndu, Tuhan. Teridah sada terobosan i bas kegeluhen kami, i bas kami memaknai situasi si bagenda rupana. Teridah, Tuhan, sada pelajaran man kami i bas situasi kegeluhen ibadah kami i tengah-tengah perpulungen e, Tuhan, bage pe i bas jabu-jabu kami kerina banci lakoken kami. Lit gunana man kami. Bahan maka wabah si enda lit i bas sekelewet kami, Tuhan. Enda labo erkite-kiteken kami enda megegeh maka kami banci sehat, tapi bahan maka enda teridah arah si si enda Kam ngkelengi kami, Bapa. KuasaNdu e jadi gegeh kami kerina perpulungenndu. Arah gegeh si lit i bas kami sanggup kami, Tuhan, saling mendoaken, saling menopang. Reti ate kami kerna perbahanenNdu man kami, si patut isyukuri kami sepanjang nggeluh kami. Nem Bapa kerina bas jabu-jabu perpulungenndu. Amin pe la turiken la sada persada, tapi kuasa Tuhan mampu menjangkau dan melihat. Bahan makana i bas kematenNdu e, Tuhan, bereken sada pintu kemenangen man kami i bas kami erkiniteken man baNdu. Iergaken kami i bas kami megenggeng, Tuhan. Iergaken kami kematenNdu i bas kami tetap setia ngikutken Tuhan Dibata. Bage pe i bas kami ngergaken dareh Kristus e jadi penyelamat man kami kerina anak-anakNdu. Enda pengarapen kami i bas Kristus, Kam si ngguhisa pengarapen kami, o Bapa. Reh kami ku lebe-lebeNdu. Amin. E maka alu mehamat asa banci ras ka kita kerina tedis, sisehken perpadanen man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Yesus nggit jadi kahul man banta gelah kita terkelin, erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin, si enggo kualoken. Aku erpadan maka kekelengenNdu kusehken pe nanggeli enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Yesus e mereken usihen man banta i bas meteruk ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, musi Kam i bas meteruk ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Yesus, kita enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-wariku, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta, nomor 451, ayat 1 saja. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Tapi olongilah kami bas si mesiran nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i bas Tuhan nari, bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, cidahken kesetian ras keputusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenndu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias